Мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Владимир Алексеевич Ойуунускай Сахалыы сайаҕас эҕэрдэ, истиҥ истээччилэр, сэргэх көрөөччүлэр. Бүгүн эһиги Виссарион Григорьевич Белинскэй аатынан кыраайы үөрэтэр библиотека уонна Арассыыйа наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийэр институт куйаар ситиминэн саха норуотун маассабай суругун-бичигин төрүттээччи, саха бастакы лингвист учуонайа Семен Андреевич Новгородов төрөөбүтэ 130, Сахалыы букубаар тахсыбыта 105 сылларын көрсө, төрөөбүт төрүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр анаан ыытыллар «Саха тылыгар эргэрбит тыллар» диэн тэрээһиммитигэр киирэн олороҕут. Эһигини кытта бииргэ ыытааччы Айталина Придесникова. Бары билэрбит курдук, саха бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев 1996 сыллааҕы ыйааҕынан саха бастакы алпаабытын төрүттээччи Сэмэн Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүн олунньу 13 күнэ төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнэ диэн биллэрбитэ. Сахабыт тыла барахсан хас эмэ үйэни уҥуордаан, эппитигэр-хааммытыгар иҥэн, өйбүтүн-санаабытын салайан сырыттар, аныгы кэм сабыдыалыгар оҕустаран сүтэр, сэмэлийэр куттаналара сахалыы куттаах эрэ барытын долгутар. Ол эрээри төрөөбүт тылбыт сүөгэйин-сүмэтин сүтэрбэт туһугар биһиги кыһаллыахтаахпыт. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ыалдьыттыы кэпсээн кэһиилээх кэллэ Арассыыйа наукаларын академиятын Сэбиэттээҕи салаатын гуманитарнай чинчийэр институт үлэһитэ, тыл билимин хандьыдаата Алевтина Афанасьевна Скрябина. Онтон бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бу биһиги ыалдьыппытын сэҥээрэ кэллилэр. Дьокуускай куорат сүрбэ үһүс нүөмэрдээх оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ, ону тэҥэ ийэ тылын баайынан, кэрэтинэн киэн туттар сэргэх истээччилэрбит. Үтүө күнүнэн, Алевтина Афанасьевна, тыл эһиэхэ бэриллэр. Үтүө күнүнэн, истээччилэр. Саҕалыахха дии. Миэхэ, баһаалыста, демонстрация холбуурбар арахсан турар дии. Холбонно. Биһи бүгүн саха тылыгар эргэрбит тыллар туһунан кэпсэтиэхпит. Эргэрбит тыллар диэн нууччалыы эттэххэ устаревшие слова диэн билиҥҥи тылга киэҥник туттуллубат буолбут лексика диэн. Эһиги санааҕытыгар сорох тыллар тоҕо эргэрэллэрий уонна туттуллубат буолан хаалалларый? Оҕолор, баһаалыста, Эппиэттииргитигэр көрдөһөбүн, сэттис, ахсыс кылаастаргытыгар программаны барытыахтааххыт. Уонна тоҕо сорох тыллар эргэрэллэрий уонна туттуллубат буолан хаалалларый эһиги санааҕытыгар? Оҕолор микрофоҥҥутун холбоон хаҥарын дии, кыттыһын. Да тылбыт эмиэ сайдан Аныгы оҕолор Умнан биһэллэр бу ити эргэ тыллары, онно саҥа тыл бөҕөтө таххан киирэн барар, атын тыллартан Бу олохпут сайдарын уларыйан истэҕин аайы ону кытта тэҥҥэ кини тыла эмиэ сайдан уларыйан иһэр дии. Ол быһыытынан сорох саха тыллара бэлиэтиир предметтара уонна өйдөбүллэрэ эмиэ туһалара ааһан, эргэрэн, мэлдьи туттуллар тыллар кэккэлэриттэн тахсан, хаһан эмэ эмиэ пассивнай тылларга киирэр дии. Аһаа, холобур, өбүгэлэрбит дьиэҕэ-уокка туттубут маллара-саллара эмиэ умнуллан, сүтэн иһэллэр, онтон улам туттуллубат буолан иһэллэр, онно эргэрэллэр диэн. Онтон сорох тыллар буоллаҕына, бүтүннүү эргэрбэттэр уонна элбэх суолталарыттан ханнык эмэ сорох суолталара эрэ эргэрэр. Холобур, көрүөххэйин эрэ Кэргэн диэн тылы көрөбүт сөп. Бу кэргэн диэн тыл буоллаҕына, Эдуард Карлович Пекарскай 59 сыллаахха тахсыбыт тылдьытыгар «Семья, семейство, фамилия, дом, все те, которые живут в одном доме, член семейства, сожитель, домочадец, работник, нахлебник» диэн суолталардаах эт. Онтон Бу 15 тоннаах диэн саҥа тылдьыппытыгар буоллаҕына, кэргэн диэн тыл бастакытынан холбоһон, бииргэ ыал буолан олорор дьон семья диэн дии. Иккиһинэн Ыга түмсүүлээх биир сомоҕо дьон, дьахтар эрэ, эр киһи ойоҕо, быстах кэмҥэ баай ыалга бэйэлэрин кытта олорор хамначчыт бу бэһис эргэрбит диэн сылдьар диэ. Бу суолтата эргэрэн хаалбыт, бу биир суолтата эргэрбит наемный работник хамначчыт диэн тыла. Уонна алтыс суолта эбиллэн биэрбит Балтикарскай тылдьытыгар суол, биологическай харамайдары, үүнээйилэри наардааһыҥҥа уруулуу уустары холбуур улахан бөлөх. Онон тыллар суолталара барыта да эргириэн сөп эбэтэр сорох эрэ суолталара эмиэ эргириэн сөп диэн өйдүөхпүтүн наада. Холобур, биһи бүгүн пионер, большевик, партия, комсомол, ыраахтааҕы индеец курдук тыллары олох туттубаппыт. Ол оннугар урут олох саҥарбатах, оннооҕор икки сыл анараа өттүгэр саҥарбатах тылларбытын саҥарабыт. Холобур, кини этиэ дуо, бу саҥа тыллар ханныктар киирдилэр дии тыллар. Ыарыыбыт элбээн, хаһан да туттубат тылбыт коронавирус, дельта, омикрон диэн тыллары урут истибэтэх буоллахпына, бүгүн билигин күн аайы кэриэтэ туттабыт дии. Ол курдук сорох тыллар эргэрэллэр уонна сорох тыллар саҥа тыллар ыйытыллыгар киирэн биэрэллэр. Бу ылбаҕай уонна ылбаҕайа суох словарный состав диэн баар. Ол аата активный словарный состав уонна пассивный словарный состав. Бу ылбаҕай, ылбаҕайа суох. Ылбаҕай словарнай састаапка билиҥҥи кэмҥэ сурук да, кэпсэтии да тылыгар үгүстүк туттуллар саха бүттүүн тыллара киирэллэр. Ол эбэтэр биһи күн аайы туттар тылларбыт киирэллэр сөп. Онтон ылбаҕайа суох диэн ол эбэтэр пассивный словарный состав диэҥҥэ эргэрбит уонна саҥа үөскүүр тыллар киирэллэр. Биһи бүгүн эргэрбит тыллар туһунан кэпсэтэбит. Эргэрбит тылларбыт икки бөлөххө арахсаллар. Сүппүт тыллар, ол эбэтэр архаизм. Онно былыргыны бэлиэтиир тыллар, ол эбэтэр историзм. Ким эмитэ билэр да бу архаизм, историзм туох уратылаахтарый? Билэҕит да оҕолор? Истибэтэххит да? Бу сүппүт тылынан диэн атын тылынан солбуллан, туттууттан тахсыбыт тыллар ааттаналлар сөп. Холобур, хаппахчы диэн урут хоһу этэллэр этэ дии, халҕан диэн ааны этэллэр этэ, түннүгү чуолҕан дииллэр этэ, ньуосканы хамыйах дииллэр этэ, олоппоһу олбох дииллэр этэ диэ. Ол аата бу кинилэр суолталара эргэрбэтэх диэн сөп. Синонимнаах тыллар, ол архаизмнар буолаллар. Онтон былыргыны бэлиэтиир тыллар диэн историзм диэн билиҥҥи олоххо олох туттуллубат тыллар киирэллэр һэ барымталар, өйдөбүллэр ааттара киирэллэр. Холобур, Маара эппитин дии, кинээс, Кулуба, комсомол, пионер, ородобуой курдук тыллар билигин туттуллубаттар уонна литератураҕа эрэ көстөллөр. Кинилэр синонимнара суох. Онон быһаарарбытыгар архаизмнарбыт синонимнаахтар диэн өйдүөхтээхпит, онтон былыргыны бэлиэтиир тыллар синонимнара суох. Кинилэр бугутуннуу туттуллубат буолан хаалбыттар биһиги тылбытыгар. Холобур, көрүөххэ эрэ, ойуун саха былыргы итэҕэлинэн аптаах, хомуһуннаах отоһут, эмчит, айдарыылаах киһи. Эһиги санаатыгар ойуун архаизм да историзм дуу? Синонимнаах тоһоох дуо? Ойууну билигин атыннык ааттыыллар дуу или олох сүтэн хаалбыт дуу? Туох дии саныыгытый оҕолор? Суох. Сөп, ол эбэтэр историзм диэн былыргыны бэлиэтиир тыл. Анаарар, билигин хараах. Архаизм да историзм да? Историзм. Тоҕо историзмый? Биһи билигин туттабыт дии, урут анаарар дииллэр этэ, билигин харах дииллэр этэ. Харах диибит. Кини архаизм синонимнаах сүтэн хаалбатах суолтата диэ. Бу тыла бэйэтэ эргэрбит, онтон суолтата баар хара. Хомсомуол, туттабыт туһуохту билигин. Суох. Һоо, оччоҕуна тугуй архаизм да историзм? Историзм. Историзм һээт. Салгыы баһымыкы ынах тириитинэн түүтэ тас өттүгэр гына тигиллибит атах таҥаһа. Билигин баар да биһиэхэ баһымыкы диэн. Эмиэ историзм. Сээт эмиэ историзм. Онно үйэн кырынаас архаизм диэн. Салгыы Эргэрбит тылларбыт ханнык бөлөххө киирэллэрий диэххэ сөп дии. Эргэрбит тыллар үксүлэрэ сахалар уонна хотугу омуктар урукку олохторун укулааттарыгар, үгэстэригэр, туттар малларыгар Сыһыаннаах тыллар буолаллар, ол курдук эргэрбит тыллары маннык бөлөхтөргө араарыахха сөп: таҥас-сап, таҥаска-сапка сыһыаннаах тыллар, ас-үөл, дьиэ-уот, дьиэ тэрилэ, туттар сэп-сэбиргэл, иһит-хомуос, сиэр-туом үгэс, айылҕа, кэм-кэрдии хаамыыта. Таҥаска, сапка сыһыаннаах эргэрбит тыллары көрүөххэйиҥ: лаппааччы диэн, кылгас сон, өнньүгэс, түүлээх тирииттэн тигиллибит сон саҕынньах дахаа диэн, баһымыкы көрбүппүт ынах тириититтэн түүтэ тас өттүгэр гына тигиллибит атах таҥаһа, сыгынньах атахха кэтиллэр. Ииччики эмиэ эргэрбит тыл, киһи сототун эрэ сабар, кылгас остоох саппыйаан этэрбэс. Аҥна, кийиит сирэйин саптар таҥаһа. Салгыы көрүөххэйин, аска-үөлгэ сыһыаннаах эргэрбит тыллара: Аарах, ындаамҥа эбэтэр быырпахха эбии кутуллар чөчөгөйдөөх ыаммыт эбэтэр кыймыт үүт тума. Приправа из парного или кипяченого молока и сливок. Күл бу харыс тыл эргэрбит бурдук, хлеб, зерно. Харыс тыл диэни билэҕит да? Харыстаан этэр тыллар. Истибиккит да оҕолор харыс тыл диэннэри? Оо. Бу харыс тыл диэн эвфемизм, нууччалыытын билэҕит эвфемизм? Суох. Холобур, эһэни туох диэбитий биһиги, эһэ диэбэккэбит эрэ, атыннык харыс тылынан Тыатааҕы. солбуйан атааттыыбыт дии, вот тыатааҕы, өссө ким диэччилэрий, кырдьаҕас да хара түүлээх, арааһынайдаан ол эбэтэр сымнатан биэрэр дии. Эбэтэр дьоннор куттананнар игин бу эһэ игин диэбэккэлэр эрэ атыннык ааттыыллар. Ол харыс тыллар, харыстаан этэр тыллар диэн буолар. Лабарай ынах бастааҥҥы уоһаҕар кыра бурдук эбэн буһарыллыбыт улахан алаадьы. Көҕүлэҥ хааһа эмиэ эргэрбит тара суох синньэҕэ буспут хааһы. Холобо, лэппиэскэ. Салгыы дьиэҕэ-уотка, дьиэ тэрилигэр туттуллар эргэрбит тыллары көрүөххэ, урут өбүгэлэрбит кутаҕа диэн тылы туттар этилэр, кыра мөһөөччүк, саппыйа, мешочек диэн диэ, биһиги мөһөөччүк диэбит, кинилэр кутаҕа дииллэр этэ. Матаҕа тугу эмэ угарга эбэтэр кутарга аналлаах сүөһү эбэтэр балык тириититтэн оҥоһуллубут хаа Сумка оннутугар туттуллар. Марба тирии матаҕа, кожаная сумка диэн. Хааһах хааһах диэн тыл истибиккит буолуо дии өс хоһоонугар. Ханнык өс хоһооно баарый хааһах диэн тыллаах? Кырдьаҕаһы Хааһахха чугас Сүбэлэр. Сөп, хаамыһыт. Сандалы. Былыргы сахалар аҕыс муннуктаах тутум курдук атахтардаах эбэтэр эмиэ оннук намыһах түөрт муннуктуу судургу оҥоһуулаах туос эбэтэр мас остуоллара. Сылгы барахха туттар сэп-сэбиргэл диэн сабыат диэн урут инструмены ааттыыр этилэр. Баһыҥньы сири табыйан сир кырсын алдьатарга туттуллар сүгэ курдук гынан баран туора биилээх сэп, матыыга диэн дии. Кэһиир, күөс кэһиэҕин кыһыйар тимир лаппаакка. Бу котеллары игин хайыргыраастыырга тутталлар эбит. Талкы тутаахтаах баттыга уонна алларааҥҥы олоҕо тиистэрдээх, ол икки ардыларыгар кыбыта баттаан тириини имитэр мас эбит. Эмиэ бу для смягчения кожи якутская кожемялка диэн. Этирик тирии ис субатын кыһыйарга аналлаах токур тимир кэдэрээн. Салҕыы иһит-хомуос, иһит-хомуос эмиэ эргэрбит тыллары көрүөххэ, атыйах, уу кутарга эбэтэр балыкка аналлаах намыһах туос эбэтэр мас иһит. Бадьаа, улахан мас хамыйах, кымыһы арыылыырга туттуллар эбит урут. Баҕарах, киэҥ айахтаах намыһах күөс үксүгэр үүт үрүмэлиир. Көҕүөр, тирииттэн оҥоһуллар култаҕар түгэхтээх кымыс иһитэ. Кытах, суунар таас саҕа мас иһит улахан кытыйа. Ымыйа, убаҕас аска туттуллар чабычахтыҥа быһыылаах мас иһит. Бу иһиттэр бу тыллары иһиккэ-хомуоска сыһыаннаах тыллары биһиги билигин тоҕо туттубаппыт буолуой диэн ыйытыы олор. Туоһунан диэн оҥоһуллубут тохтору туттубаппыт дии. Маллары туттубаппыт. Таас иһиккэ туттубаппыт билигин Билигин биһиэхэ араас таас, фарфоровай, пластиковай иһиттэн кэлэллэр. Бу иһиттэрбит хомуостарбыт барыта эргэрэн, ааттара эмиэ туттуллубат буолбуттар. Сиэргэ-туомҥа үгэскэ сыһыаннаах тыллар холдьуга, холобур, киһи өллөҕүнэ өлөрөн сиэниллэр сүөһүнү ааттыыр эбиттэр. Былыргы итэҕэл быһыытынан өлбүт киһи холдьуга сүөһүнү анараа дойдуга көлө гыныахтаах. Ол эбэтэр баай киһи өллөҕүнэ диэ, баай киһи өллөҕүнэ бу атын кытта көмөллөр эбит, ол ата холдьуга диэн ааттыыллар. Сибиэн, кэрэх ыйыырга оҥоһуллар соҕотох атахтаах төгүрүк кыракый остуол. Күпсүү, былыр өлбүт киһи үөрүн хаайар көҥдөй мас. Дуплистое дерево, где в старину запирали мертвецов. Түлэһэ, холдьуга этэ, былыр киһи өллөҕүнэ ойуур саҕатыгар уотуттан кэрэх ыйаан онно өлөрбүт сүөһүлэрин буһаран сиир эттэрэ. Түлэһэ диэн ааттыыллар эбит. Айылҕаҕа уонна кэмҥэ кэрдиигэ сыһыаннаах тыллар күс диэн күһүн, биһи билигин күһүн диибит, урут күс дииллэр эбит, осень. Сах биһи билигин кэм, дьыл, күн ааһыытын ааттыыбыт. Кинилэр кэм дииллэр эбит. Хабырыын, саас, күһүн, хаар ууллан иһэн тоҥон, сир үрдэ мууһуран очурданыыта. Шероховатая поверхность земли после растаявшего, а потом подмерзшего снега. Тумах ыйа, бэс ыйын тумах ыйа дииллэр июнь. Хайах сиир ый, сэтинньи ый. Хайах сиэниллэргэ сөп буолар тоҥор кэмэ дии, ноябрь. Хайах сиир ыйа дииллэр эбит. Салгыы сүөһү, хамсыыр харамай, баабыр, тигры баабыр дииллэр эбит. Кыйма, сорох кыыллар оһоҕосторо, кишкиэнньэ катарах животных, кииһи урут үүс дииллэр эбит, соболь, хаҥ саар, сүөһү, кыыл-сүөл таныыта, ноздри у животного, нөрүөн, кыыл-сүөһү арҕаһа, сиһин илин өттө, спинной хребет животного. Билигин биһи буоллаҕына саха төрүт остуоруйаларыгар киирбит эргэрбит тыллары көрүөхпүт. Саха төрүт остуоруйаларыгар элбэх баҕайы эргэрбит тыллар бааллар. Эһиги остуоруйалары урут кыра сылдьан билсибит буолуохтааххыт, сорохторун кытта. Манна ким баҕалаах сөп, биирдии этиини ааҕабыт, онно манна эргэрбит тылы булабыт. Сэрэ бу ким эрэ көстөр, Алеша Кожуров. Этиини ааҕабыт, манна эргэрбит тылы булуохтаахпыт онно. Чэрэ оҕолор. Ааҕабыт дуо? Этиини ааҕабыт, онно бу этиигэ эргэрбит тылы булуохтаахпыт. Уонна бэйэҥ сутуруҥ иһигэр уонна этэрбэһит иһигэр ыксары хаарда симнэр, симинэр, хаар олус итии буолар, тымныыны киллэрбэт Сөп. Манна ханнык эргэрбит тыл баарый? Этэрбэһи бары билэбит дьэ. Ханнык баарый? Ыксары Оо, Симин, а, семинар, Аат Семинар аат тыл оҕолор, аат тыл, Баарга аат тыл предмет. Семинар, угаар диэбит курдук дии. Бу тугун иһигэр угаар семинар диэбиттэрий? Этэрбэһин Этэрбэһиҥ уонна тугуҥ иһигэр? Этэрбэһи бары билэбиэт дии. Кыһын кэтэбит дии этэрбэс. сутуруом Аһаа, сөп, сутуруоҥ диэн. Сутуруо диэн эһи санаатыгар ол буолуой? Сутуруоҥ иһигэр уонна этэрбэһиҥ иһигэр. Мгм. үтүлүк да Көрүөххэ, өттүктэн бэрбээкэйгэ диэри тиийэр, үөһэ өттө тураҕас сыалдьаҕа эбэтэр курга быанан иҥэриллэр түүлээх эбэтэр сарыы таҥас. Мгм. Үксэ ыстааны игин этээччилэр дии. Мгм. Салгыы ким ааҕарый? Мгм. Иккис этиини тиийэн Алина Винокурова, да? Сүүрэн тиийэн оҕуһун сыарҕаҕа көлүйэн баран тыы тиэйэр Мгм. тымтай иһит ылан дьэ барар Мгм. Эргэрбит тыл ханна баарый оҕолор? Онно ханнык эргэрбит тыл баарый? Тымтай Мгм. Тымтай Тымтай. иһиттин диэ. Көрүөххэйин эрэ. Тымтай ону-маны холобур балыгы угарга сүгэ сылдьарга аналлаах ньолбуһах түгэхтээх хаптаҕай туос иһити ааттыыллар эбит. Мгм. Сөп. Салгыы үһүс этии. Ким ааҕарый? Света ааҕар ээ. Света. Баран эмиэ оҥкучахар киирэр саар ыаҕаһын иһигэр дьылыс гына түһэр Мгм. Эргэрбит тыла ханныгый Онно оҕолор? ханнык тыл эргэрбитий? Оҥкучаҕар Мгм. Оҥкучаҕар диэн тыла билигин дьиҥэ тутталлар ээ. Оҥкучах, кумуһах диэн диэ. Ыаһыаҕа Мгм. ыаһыҕаһын Аһаа, саар ыаҕаһын, ыаҕас диэн диэ. Саар ыаҕас диэн саамай улахан ыаҕас. Ыаҕас үксүгэр убаҕаһы кутарга, таһарга аналлаах таһынан хас тиийиилээх, кыл кутахтаах хаппаҕа суох улахан туос иһити ааттыыр эбиттэр. Мгм. Ох, батыйа тыл. Батыйа диэн туох дьаһаныгытый? Ох диэн стрела диэн дии. Сэрии кэлэ. Лук лук да Бу слово, что стрела и пальма диэн. Бу. Быһах да улахан. Мгм. Кураанах хамыйах айахха баппат, хамыйах Ковшик да ложка. Айахха ковшигу папалык диэйэхпитигэр. Несканы зовут. Сухая деревянная ложка в рот не влезет. Мгм. Кыыс дьахтар кытыйатын хамыйаҕын кытта кырбаһар, ойоҕо суох уол үтүлүгүн бэргэһэтин кытта охсуһар. Манна Не может одеться диэн да Мгм. Кытыйатын уонна хамыйаҕын диэн дии. Девица в летах со своими мисками и ложками дерется, молодой человек без жены со своей шапкой и рукавицами бьется. Кэргэнэ оһоҕуннар тустарынан бу кытыйа Туостан да оҥоһуллубут буолуон сөп, мастан да оҥоһуллубут буолуон сөп. Баһырҕас бута баска ытынна, кэтинчэ бута кэтэххэ ыстанна. Баһырҕас. Кэтинчэ диэн тыллар. Вождь Тарбазов забралась на голову, вождь Чулок вылезла на затылок. Быһдьардыы баһырҕаспыт, этэрбэс сайыҥҥы Салҕыы бу эргэрбит тыллар араас сомоҕо, хоһуласпыт тыллар истэригэр иҥэн туттуллан сылдьааччылар. Холобур, тыл уонна туох дииллэрий? Тыл, аһаа, сөп тыл-өс, салҕыы суол, Иис. Суол-иис, сөп. Мгм. Дьиэ-уот, аал-уот. Мгм. Дьиэ-уот диэммит эргэрбит тыла суох дии. Дьиэ диэн тыл эмиэ туттуллар. Аал, аал-уот. Мгм. Аал-уот саамай сөп. Дьиэ. Дьиэ кэргэн эйнэ. Бу иннитигэр туруктаах дии. Эргэ дьиэ. Алаһа дьиэ дии. Алаһа дьиэ. Һээт, саамай һээт, алаһа дьиэ. Бу саха бүттүүн тылыгар туттулла сылдьан баран эргэрбит тыллартан сорох тыллар тиллибиттэрэ диэххэ сөп. Холобур, тылдьыкка эргэрбит диэн сылдьар гынан баран, ол тыллары биһи билигин түргүтэн аҕалан тутта сылдьабыт сөп. Ол саха бэйэтин итэҕэлигэр уонна үгэстэригэр төннүүтүн, сөргүтүүтүн кытта ситимнээх. Холобур, ханнык тылы биһи билигин туттабытый? Тунах ыйа ыйа диэни сайын туттабыт дии, бэс ыйа диэн тугар тунах ыйа диэччибит. Хаһыаччыгы Биһи билигин туттабыт, ыһыахха бары сахалыы таҥастаах, үрдүнэн хаһыаччыктаах барар буоланнар хаһыаччык диэн тыл билигин эмиэ урут эргэрбит диэн сылдьар буоллаҕына, билигин сиргэтиллэн кэлэн уже эргэрбит тыл буотах диэххэ сөп-сөп, төттөрү төннөн кэлбит. Онно өссө ханнык тыл баарый? Дархан диэн тылбытын туох диэн туохха туттабытый? Дарханы билигин урут Ил Дархан. Солидный, да, хаамай иһэр Ил Дархан диэн диэ. Эмиэ бу тыл тиллэн кэлбит, онно төннөн, сөргүтүллэн кэлбит диэххэ сөп. Биһиэхэ бүтэн эрэр да бириэмэбит. Аһаа, чугаһаата. Билигин түргэн баҕайытык ханнык баҕарар тылынан сөп, биирдии этиитэ кылгас этиитэ токкуйдуохпун сөп. Аҕыйах оҕо сөп, бу аҕыйах бириэмэ хаалла диэ. Чэ, холобур, иһиттэн-хомустан ылыахпытын сөп, эбэтэр ханнык өйдөөн хаалбыт тылгытыттан биир кылгас этиитэ оҥоруохха сөп. Туттар сэп-сэбиргэлтэн да буолуон сөп, дьиэ-уот, дьиэ Мин тэрилиттэн бүгүн даҕаны. хомуһу сууйдум. Мгм. Өссө биирдэ иһиллибэтэ. Мин бүгүн хомуһу сууйдум. Хомуһу? Тугу? Сууйдум. Мин бүгүн хомуһу Сууйдум. сууйдум. Аһа, итиннэ эргэрбит тыл ханнык баарый? Хомус диэн тыл биһиги туттабыт аҕай дии. Бу тыллары көрөҥҥүт оҕолор туттум. Бу экраҥҥа көстөр тыллары. Ымыйа, э, үүтү ымыйаҕа куттум. Аһа, сөп. Та ханнык баҕарар өйдөөн хаалбыт тылгыттан дии дьиэҕэ-уокка да сыһыаннаах буолан иһэр. Хортуосканы хаһаахха уктум. Э. Сөп. Мгм. Үтүлүккэ көҕүөр ойуу истим. Мгм. Сөп. Мгм. Бу көҕүөр ойуу диэн бу көҕүөр диэн бултун сөп эмиэ биир эрэ суолтата эргэрбит сөп. Тирииттэн оҥоһуллар култаҕар түгэхтээх кымыс иһитэ диэн суолтата эргэрбит, онтон оһуор быһыытынан билигин туттуллар, ол суолтата эргэрбэтэх. Эппитим дии, Эргэрбит тыллар сорох араас суолталара эргэриэн сөп Онтон сорох Икки суолтата суолталаах да? Аһаа, бу көбүөр диэн оһуор диэн суолтатын биһиги туттабыт, ол эргэрбитэ. Онтон бу сосуд кымыс иһитэ диэн суолтата эргэрбит. Инник тыл элбэх, холобур, таҥалай диэн баар дии, эмиэ таҥас быһыытынан эргэрбит, таҥалай диэн биһигин тула ааттыыбыт. Киһи айаҕын иһигэр баар. Сөп. Инник сорох суолталара эрэ эргириэн сөп. Алевтина Ол Афанасьевна, пожалуйста, уонна бу бэйэҕит эһиги институккут эһиги иһинэн таһаарбыт бу саха тылын быһаарыылаах тылдьытын кытык этиэн да кылгастык. Да саха тылын быһаарыылаах тылдьыта 18 сыллаахха диэн барыта барыта түмүктэнэн 15 тома барыта тахсыбыта. Онно Национальнай библиотекаҕа, эһиги библиотекатыгар Северо-Восточный федеральный университет библиотекатыгар барытыгар бааллар, киирэн көрүөххүтүн сөп. Бу саха тылыгар хас наһаа уһуннук оҥоһуллубут тылдьыт сөп. Манна саха тылын саха тылын тыла литературнай даҕаны, диалектнай даҕаны түөлбэ да тыллара барыта киирбиттэрэ. Онно тыл барыта баар диэххэ сөп. Инньэ ханнык эмэтэ тыл суолтатын билбэт буоллаххытына, ити тылдьыттан киирэн көрүөххүтүн сөп. Уонна биһиэхэ бу Алевтина Афанасьевна бу ыҥырыыбытын ылынан тэрээһиммитигэр ыалдьыттаабыккар, истиҥ иһирэх сэһэргэһиин иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Үрүлүйэр үлэҥ сири симээтин, киэргэттин, айымньылаах үлэҥ дьон дууһатын үрдэттин диэн алгыс тылын этэбит. Уонна санатан аһардахха бу төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр анаан биһиги библиотека араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытабыт. Ону таһынан бу кинигэ быыстапката үлэлиир. Миэхэ бу библиотекаҕа эмиэ баар бу турар кэниибэр. Уонна буллаҕына саха тылын быһарылаах тылдьыттарыттан уонна бу Эдуард Карлович Пекарскай оҕолор бу үс томнаах кинигэ тылдьыта эмиэ биһиэхэ бу биһиги Дьокуускай куораттааҕы бу биһиги библиотекабытыгар эмиэ баар. Тылы үөрэтиэххитин баҕарар, тылгытын сайыннарыаххытын баҕарар буоллаххытына кэлэн биһиэхэ суруйтаран эмиэ бу тугу тылдьыттары көрүөххүтүн, үөрэтиэххитин, саҥа тыллары словарнай хаппааскытын эбиэххитин сөп диэн ыҥырабын. Уонна сарсын олунньу 12 күнүгэр күнүс 12 чаастан сылын аайы ыытыллар бу сахалыы дьыктаан диэн акцияҕа кыттаргытыгар ыҥырабын. Ийэ тылгытын үөрэтиҥ, ийэ тылгытынан кэпсэтиҥ, ийэ тылынан суруллубут айымньылары элбэхтик ааҕын диэн бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүбүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт сэргэх, көдьүүстээх, санааҕыт күүстээх, туруккут чэгиэн буоллун диэн этэбин уонна болҕомтоҕут иһин махтал, аныгыскы көрсүөххэ диэри. Эһиэхэ эмиэ махтал. Көрсүөххэ. Эһиэхэ махтал. Наһаа үчүгэй. Билии бөҕөнү ыллыбыт.